Finn ariv 7 er lor MBC. Mersi pou fidelite. Pou toutswit, bann tit sa edision la. Bann reprezantan sekter ledikasion finn zwenn minis Mahend Gungapersad azordi dan Redwi pou premie reynion dan kad Asiz de ledikasion ki pou ena an avril 2025. Minis ledikasion presize ki rekomandasion ki finn propoze par bann partener pou met dibout an trwa faz. Dan kes mert Catalea Gaspar, sispe la finn pas lakour azordi. Lapolis napa finn dakor pou li large sou kosion ek li pou res dan kaso ziska le 16 desam prosin. Sa lane la pou organiz Festival Internasional Kreol le 12 ziska le 22 desam. Tem ki finn retenir se Kreolite, bote nou morisianism. Ek laba deor dan Siri, chit prezidan Bashar al-Assad finn met fin a enn demi siek regn san partaz lafami Assad. Madam, misie, bonswar. Enn pedagozi de kalite avek enn lapros nouvo pou ankadre pli bien bann zanfan. Finn ena azordi premie seans travay dan Redwi dan kad Asiz de ledikasion ki finn prevwar an avril prosin ek sa finn regroup bann reprezantan sekter ledikasion depi primer ziska segonder. Enn rankont ki ti anime par minis ledikasion. Lobzektif se favoriz enn esanz bann propozision pou amenn reform dan sa sekter la. Mahend Gungapersad finn presize ki tou bann propozision ki finn fer par bann partner sa sekter la pou konsider zot lor enn baz imedia, si bizin. Plis detay avek Nitoucha Jia. Enn bon ledikasion, li fer bann sitwayin model, permet zot tis bann lien ek reflesi avek disernman ek osi pre pou defi lemond. Enn ansegnman dexelans, li rezilta enn kolaborasion etrwat ant paran, ansegnan ek lotorite. Se lobzektif sa premie rankont la ki finn anime par Minister Ledikasion avek enn premie group partner kle, bann responsab ki oper dan domenn ledikasion finn formil bann propozision, finn koz osi lor kouma pou instor disiplinn dan bann lekol. Enn atansion tre inportan. Mo panse bizin fer li pli souvan. Mintnan, nou pe trouve ki bann problem ena, avek ki bann solision. Alor, nou espere le travay koumans. Aktielman, nou ena enn problem dindisiplinn a lekol, kot bann paran, mintnan, nou bizin travay an kolaborasion etrwat. Parski si paran avek nou, bann problem ki nou pe gagne a lekol la, li pa pou existe. Minis Ledikasion, Mahend Gungapersad, ti portparol bann zanfan Larepiblik sa lindi la. Li finn dir ki pou met an pratik bann rekomandasion bann partner an trwa faz. Li vreman anrisisan, nou pe aprann boukou kiksoz. E boukou sa bann personel di sekter la pa ti gagn lokazion exprim zot dan lepase. Ena bann kiksoz ki nou kapav fer imediatman, ena bann zafer ki pou swiv so kour administratif, apre ena bann kiksoz ki ena enn kad legal. Alor, sak kiksoz nou pou respekte. Disiplinn definitivman res enn gro morso, ke sa swa o primer ou segonder, pou fer tou pou protez nou zanfan, pou devlop zot dan direksion ki nou pe swete. Seki finn arive se dernie tan, zanfan finn bizin adapte li a sa metod dansegnman la. Mintnan, nou, nou pe dir ki sa metod dansegnman la, li bizin adapte o bezwin de lanfan. Vwala ki fer ena sa workshop la zordi, sa forum la zordi, e sa pou debous dan lezassiz ki pou ena diran konze premie trimes lane prosenn. Pandan rankont la, finn koz prinsipalman lor de pwin, kouma pou transform sekter edikatif atraver teknolozi e kouma pou fer ki bann zanfan ena disiplinn dan bann lekol. Ek minis Ledikasion finn osi komant bann rezilta PSAC. Enn kestion lapres lor nouvo program ki pou propoze a bann zelev ki zot rezilta pa konform avek bann exizans PSAC. Minis Gungapersad dir ki napa pou met laksan zis lor bann lexame. Li presize ki 80% sa program la pou baze lor plizier size ki dedie a devlopman konpetans bann zelev. Anou ekout minis Ledikasion. Dan sa nouvo karikoulem la, lanfaz pa pou lor lexame, lanfaz li pa pou lor akademik, akademik. Mo kapav donn ou enn ti detay, selman 20% pou basic literacy, numeracy e ICT literacy. 80% la, li pou vinn lor enn panopli bann matier ki pou devlop skill development, value development, personality development de lanfan. Lane prosenn, de zanvie, mi zanvie, fin zanvie, sa program la pou bizin koumans inplemante, kit a nou fer li dan trwa faz. Faz ve dir, nou pran seki pare pou premie trimes, nou demar li, ziska nou pe travay deziem e trwaziem trimes. E an paralel, mo ti anvi, mem pou bann zanfan ki pou dan Grade 8 e Grade 9, dan EP. Sinon zot pou al dan EP, olie mo gard zot dan sa program EP la, nou vinn ver sa nouvo program ki nou pou al anonse dan kelke zour, kelke semenn. Sispe dan kes mert Catalea Gaspar, Alan Ramboro, finn pas lakour intermedier azordi. Lapolis finn rezet so demann liberte sou kosion. Li pou res dan kaso ziska le 16 desam prosin. Nou fer lepwin avek Ashminta Bantou. A 11 er se matin, sispe Alan Ramboro finn et tradwi an kour de Port-Louis sou fort eskort polisier pou mert lapetit Catalea Gaspar ki ti aze de 7 an. Lapolis finn objekte a la demann de remiz an liberte sou kosion. Pou rapel, Alan Ramboro li akize pou finn agres sexielman e finn touy lapetit Catalea par strangilasion le 30 novam dernie lor enn terin an fris a Bain des Dames. Finn retrouv lekor de la zenn fi swit a larestasion sispe par lapolis apre ki zot finn vizionn le kamera sirveyans de larezion. Alan Ramboro finn et rekondwi an selil polisier, so prosenn konparision an kour le 16 desam prosin. Nou ansene ek sa nouvel la, pandan enn operasion ki finn mene par bann ofisie Mauritius Revenue Authority, finn sezi pre 49,5 kilo kanabis, enn valer 59 milion roupi yer, dan laeropor internasional SSR, finn intersepte de pasaze depi Lond, alor ki zot ti pe sorti depi Green Channel. ADSU finn aret sa de sispe la ek finn ouver enn lanket. Pou ena dime, mardi le 10 desam, trwaziem seans parlmanter depi mizanplas nouvo gouvernman. Bann travo pe repran 11 er edmi. Set kestion adrese a Premie Minis Dr Navin Ramgoolam. Se depite Adrien Duval ki pou donn kou danvwa Prime Minister's Question Time. Li pou interpel Premie Minis lor peyman 14em mwa. So de lezot kestion konsern bes bann pri karbiran ek miz sir pie enn kolez elektoral pou eleksion prezidan Larepiblik Moris ek osi Speaker Lasanble Nasional. 32 kestion pou rezerve a bann minis. Parmi, entre autres, bann kestion lor peyman konpansasion a bann viktim Mare Nwar ki ti koze par Wakashio, piblikasion rapor Fact Finding Committee lor dese bann pasian dialize pandan pandemi COVID-19 ek osi bann investisman National Pension Fund ek National Solidarity Fund. Moris, premie kontribiter a linvestisman direk etranze dan Lenn, avek 25 poursan investisman total. Singapour ek Lamerik zis apre. Lenn finn resi atir plis ki 1000 miliar dolar investisman direk etranze ant avril 2000 ek septam 2024. Konba kont ladrog dan lepor, se enn de bann dosie prioriter minister Lagro-Indistri. Se seki minis de titel, Dr Arvind Boolell, finn dir pandan seremoni ouvertir enn workshop sa lindi la. Se Lorganizasion Maritim Internasional ansam avek minister Lagro-Indistri ki finn organiz sa formasion la pou bann Port Facility Security Officers. Christelle Lebras pe dir nou plis. Por maritim, li esansiel pou komers internasional e li zwe enn rol kle dan lalozistik mondial. An 2022, anviron 7,6 milion tonn kargo finn tranzite dan por. Port-Louis ki finn akeyir plis ki 2557 eskal navir, por dan Moris, li plis ki enn pasrel pou nou repiblik. Li leker mem de nou lekonomi, akot nesesite kontigne laformasion a tou bann nivo. Nou fer enn konsta de la sitiasion par rapor a bann mezir ki tou bann por dan larezion pe pran. E lor sa baz la, nou pe diskit avek tou bann pei dan lazonn, depi Djibouti ziska Lafrik di Sid, inklian tou bann pei de Losean Indien, pou vinn avek bann norm rezional, pou ki sa norm rezional la, kouma dir, nou bann pei pou respekte, tou bann por pou respekte. Koumsa, nou pou amelior nivo de sekirite. Lalit kont ladrog dan lepor, li figir parmi enn de bann priorite minister Lagro-Indistri ek Lapes. Dr Arvind Boolell ki finn koz lor linportans ranforsman lasurveyans dan lepor. Nou ena leson pou tire de seki finn arive avek Wakashio. Parski seki nou apel innocent passage, pa finn inosan ditou. E finn tann mwa servi lemo laxisme. Parski mo pa kontan le travay ki National Coast Guard finn fer. E lamer, ou le pa le, nou kone, boukou ladrog rantre atraver lamer. E pa dir mwa pa kapav ena meyer sirveyans, meyer monitoring, ekipman la, me ena enn mankman, ena enn konivans. Koz samem sa workshop ki enn program de 3 an. Nou ena seki nou apel sekirite o por, ki konsern le pasaze. Tou bann bizin bann warriors kont ladrog. Junior Minister, Minister Lagro-Indistri, Fabrice David, finn koz lor lanesesite moderniz lepor. Finn konstate diran le 5 e diran le 10 dernie zane ke le port de Maurice a Port-Louis finn et tre mal note par bann organizasion internasional, notaman Labank Mondial, ki finn klas Port-Louis kom parmi bann dernie lepor dan larezion de Losean Indien, o nivo afrikin e dan lemond. Donk, ena enn vas santie de transformasion, de modernizasion e de sekirizasion de nou por. Donk nou, antan ke nouvo gouvernman, nou pou sanz lepor, moderniz lepor, transform lepor e fer ki lepor vinn enn veritab pilie ekonomik e de devlopman isi a Moris. Pou rapel, sa formasion la a lintansion bann azan sekirite dipor, li pou etale lor 5 zour. Découvrez la KFC Crunch Burger Box avec son Crunch Burger à la sauce tangy, ses deux hot wings, ses frites et sa boisson régulière à 235 roupies la box. De mo lor letan aster la, depresion tropikal ki pe evolie dan lest, sid-est Agalega pe kontign aprose. Dapre meteo, li pe bouz dan enn direksion lwest a enn vites 20 kilomet par er ek li pou kontign intensifie. Apartir dime tanto, bann niaz aktif pou inflians letan lokal. Li bien inportan ki bann abitan Agalega pran tou bann prekosion ki bizin. Nou ansene ek sa festival intelizans artifisiel la ki ti dedie a bann zenn ant 12 a 19 an. Enn premie pa zis dan Moris, me osi dan lemond. Sa finn organize par Institut Français de Maurice ek finn reynir 80 partisipan. Jenny Yalapa. Zot finn ne dan enn peryod kot dizitalizasion ek internet finn evolie atraver lemond. Pou zot, lintelizans artifisiel se enn liniver ki zot deza okouran e deza kone. Zot finn dayer deza explor li, mem par kiriozite, pou zot bann devwar ou pou fun. C'est une bonne expérience où j'ai plutôt rigolé, et ça a permis de comprendre comment marchent les IA, parce que j'utilisais déjà un peu ChatGPT avant, pas que pour les devoirs. Mais je trouve ça très sympa et que ça pourrait être sûrement très important dans le futur. Aster la, par kont, zot finn desid pou integre enn konpetision kot zot bizin servi intelizans artifisiel pou kre enn video ki mwins ki 3 minit e kot zot pou abord plizier bann tematik avek zot kreativite ek zot pasion. Alors, ce FITM m'a vraiment apporté beaucoup, car j'ai appris à être persévérante malgré les nombreuses difficultés de les IA et surtout de mon incompétence, car avant je ne savais rien. Ça m'a apporté beaucoup de choses et je ne regrette pas du tout avoir pris ce stage. Je connaissais un peu le montage et j'ai appris ce que l'IA pouvait faire. Je pensais qu'on pouvait juste générer des textes et répondre aux questions. Dans ma vidéo, j'ai parlé un peu de, bah, majoritairement de l'écologie. C'est une dame qui va à Maurice pour la deuxième fois de sa vie. Après, elle réalise que plein d'arbres ont été coupés et du coup, ça a fait l'érosion de l'île. Du coup, elle était devenue toute minuscule et elle a essayé de remonter dans le temps et de militer pour éviter qu'on coupe les arbres et qu'au final, bah, l'île reste telle quelle. Apre 3 semenn travay, zot finn reysi etonn piblik avek rezilta sa bann video la, bann video ki pena nanye a konpare avek bann prodiksion profesionel. Si on pouvait créer des collections sur son téléphone portable, pourquoi est-ce qu'on pourrait pas en faire profiter des jeunes, leur apprendre comment créer des vidéos sur des thématiques qui sont importantes, comme la protection de l'environnement, l'égalité des chances, l'inclusion, et derrière de les accompagner sur un parcours professionnalisant, parce qu'on est persuadé que l'intelligence artificielle va leur permettre et leur servir pour leur futur avenir professionnel. L'édition 2025 est déjà en route, donc on accepte les inscriptions. Nous partirons sur des jeunes de 12 à 25 ans et on va s'étendre à six pays participants. Sa linisiativ la finn salie par lanbasader Lafrans isi dan Moris, ki pe osi reiter so soutien pou enn deziem edision. Sa premie festival intelizans artifisiel la, li enn prev ki linovasion, kreativite ek talan pena limit. Festival Internasional Kreol pou ena ant le 12 ziska le 22 desam. Tem ki finn retenir se Kreolite, bote nou morisianism. Parmi bann aktivite, lamizik, bann dekouvert kiliner, lar, regat ek osi enn gran konser mizikal. Minister Tourism dir ki li finn mobiliz tou so bann resours pou sa festival la. Ti pandan enn konferans de pres azordi tanto dan Port Louis, finn osi devwal kalandriye sa festival la a lapres. Kont randi Dasa Palasormi. Kreolite, bote nou morisianism, se tem Festival Internasional Kreol sa lane la. Bann aktivite pou fer ant le 12 a le 22 desam. O program pou ena bann konser, bann festival gastronomik ek artizanal, ek osi bann dekouvert artistik. Enn gran levennman dan sa bann aktivite la, se enn gran konser ki pou fer tout lanwit, samdi 14 desam, dan Cruise Terminal dan Les Salines. Pou Richard Duval, bann otorite pe anvi promouvwar bann artis ek tou bann resours finn mobilize pou sa 11 zour daktivite la. Le samedi 14 décembre, nou gran konser, All Night Concert, a Les Salines Cruise Terminal, sa edision de Festival International Créole de 2024, li mark bann lespri e res enn levennman inoubliab, e se pou sa ki nou swazir sa tem la, tre inportan, kreolite, bote nou morisianism. Nou bi, se, mo bizin dir, nou ramenn tou Lil Moris dan son ansanm, a selebre lalang kreol, lasanson kreol, lakwizinn kreol, lakiltir kreol dan son ansanm. Enn vintenn zournalis etranze depi 13 pei pou vinn fer kouvertir sa festival la. Nou pe fer enn kominike ki pou et releye a tou nou bann biro de reprezantasion partou dan lemond, afin ki Moris gagn lavizibilite ki li merite atraver sa festival la. Sa festival la, li organize an kolaborasion avek bann artis. Kalandriye bann aktivite pou disponib lor bann platform nimerik MTPA. Deor, mwins ki de semenn apre koumansman zot ofansiv dan Siri, bann rebel mene par group islamis radikal Hayat Tahrir al-Sham finn responsab pou chit prezidan Bashar al-Assad. Sa finn met fin a enn demi siek regn dan partaz, san partaz plito, lafami Assad. Dapre bann azans de pres ris, prezidan Assad finn al Moskou apre ki li finn sove. Anou get ansam bann nouvel letan avan nou klor sa edision la. Sitiasion zeneral, enn kouran der leze, so ek plito imid ape sirkil lor nou rezion. Bann niaz depi sid-est pou inflians letan lokal apartir azordi aswar. Bann previzion pou prosenn 24 er, pou ena azordi aswar bann lapli lokalize, prinsipalman dan lenor pei. Pou ena osi bann niaz avek bann lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 2 met 50. Bann sorti an otmer dekonseye apartir 10 me tanto. Mare ot 20 er 22 ek 10 me 8 er 52, mare bas 10 me 2 er 33 ek 15 er 44. Soley pou leve 10 me gramatin 5 er 22. Madam, misie, nou finn ariv lafin sa edision la. Mersi pou latansion. Antie lekip realizasion rezwenn mwa pou swet ou enn bonn sware. A tre biento.